U vijavici slijepoj guši se blijedi dan. Podmukla veljača, februar, u magle zamotan. Kolone cestom i kamioni gmiže oklopni voz. Rđavi, druže, znaci. Daljine prijete, daljine bruje, s obzorja tutnji siva, došla je legija crna. I Latin s Pjetlovim perjem gazi oholo Tevton. Dolazi ofanziva. Sjena od sela do sela, puška za puškom žuri, šapat pod strejom u štaglju, šapat pod drumovima, kroz maglu putuje glas, tajni, zavjetni zov. Na noge! Još ima nas! Svaka je čuka tvrđava i svaka cesta klanica i svaki kamen rov. I počelo je. Na cesti više grada čitav dan se biju 3 bojne i brigada, a u svitanje umorno uz klanac magle se kradu i 7 bojni uz brijeg juriše na brigadu. 2 na jednoga, 5 na jednoga, aveti nad šumom kruže, junački drugovi samo ni stope partizani, 7 na jednoga, 8 na jednoga, pravda je na našoj strani, a u sam zalazak sunca povlačimo se, druže. Uzmak ognjene ruže i zemlja razrivena, humka kraj ceste u hitnji načinjena na njivi, u polju osnježenom pala je jedna žena. Jagoda. Devojka prkosna, narodna kćeri ponosna, 22 ljeta pod gorom od njiha, na 22 ljeta u borbi rasvjetana, 22 ljeta u zemlji zamrznutoj, kraj ceste pod Grmečke na straži vječitoj. Bujaju trave, grgolje vode, prošla je ofanziva, u mladom žitu pod humkom djevojka Jagoda sniva. More ječmena klasja pod suncem juna spava, planinski vjetar mrsi more pognuti glava, djevojke Jagode to je rasuta kosa plava. Na cesti pod Grmečkoj ponosna i bez smjene, partizanka stražari budna, kose raspletene. Komad modrog neba od lana rasvjetana smije se usred polja uz pjesmu ljetnjeg dana, nečije oči modre budne u poljani toj, nečije oči stražare na cesti slobodno, Jagoda partizanka na straži vječitoj. Dođite, drugovi moji, i oči pogledajte. Spustite, drugovi, ruke i kosu pomilujte, stanite drugovi stari i stražu pojačajte, ne dajte tuđinu da plavu kosu mrsi, da modre oči popije, drugovi, slomite kraj ceste grabljive šape 2. Valima žita šumno nečije riječi plove. Jagoda, ponosna, živa, drugove svoje zove.